Sebuah pesawat Wings Air ATR-72 dengan rute Kupang Ende Labuan Bajo gagal landing atau mendarat di Bandara Haji Hasan Aroe Boesman Ende, Kamis 22 Januari 2026 siang. Kejadian itu akibat cuaca ekstrim berupa angin kencang yang melanda wilayah Kabupaten Ende beberapa hari terakhir. Berdasarkan rekaman video yang beredar di media sosial, pesawat Wings Air ATR-72 yang siap mendarat tersebut tampak mengalami goncangan ke kiri dan kanan diduga diterpa angin kencang. Alhasil, pilot memutuskan untuk tidak melakukan pendaratan di Bandara Haji Hasan Aroe Boesman. Pada saat memutuskan untuk kembali terbang, pesawat terlihat kembali mengalami goncangan. Para penumpang yang berdiri di terminal bandara tampak histeris. Kepala Bandara Haji Hasan Aroe Boesman Ende, Haryanto yang dikonfirmasi tribunflores.com, Kamis 22 Januari 2026 membenarkan kejadian itu. Dengan kondisi cuaca ekstrim, ia mengatakan semua rute penerbangan dari dan ke Ende dibatalkan dan dialihkan besok, Jumat 23 Januari 2026. Terima kasih sudah nonton, jangan lupa like, subscribe, dan share ya!